Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Kang Kole. Kali ini saya akan memberikan informasi tentang keadaan Desa Mentawak, khususnya di RT 02 di depan Nurul Balad, yang kalau hujan beginilah keadaannya, sudah nggak kelihatan, gelap semua. Lihat, bisa kita lihat betapa derasnya hujan kali ini. Anda bisa lihat, inilah keadaan hujan yang ada di Desa Mentawak nih. Ya, tidak kelihatan. Dan itu adalah sekolah Islam Terpadu Nurul Balad, yakni SDIT dengan MTS yang masih 2 tingkat, ada 2 gedung, yang satu masih 1 ruangan. Inilah keadaannya, bisa teman-teman lihat bagaimana derasnya hujan saat ini. Gimana? Gelap? Ya, kalau hujan mulai melanda, nah itu sudah karetnya mulai terisi, tidak kelihatan kan teman-teman. Dan inilah keadaannya kalau lagi hujan. Jadi kalau dalam keadaan hujan semuanya jadi gelap, apalagi ini sudah maghrib. Hujan masih sangat deras, jadi teman-teman harap sedia payung saja kalau mau pergi-pergi ke musola. Ya, kita lihat, kita jalan lagi bahwa inilah masih terasa gelap kan? Masih kelihatan gelap kan? Nah, rumah-rumah juga nggak begitu tampak. Langitnya masih terasa masih kelihatan putih pekat. Ya, karena hujan. Alhamdulillahirabbil-alamin. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan hujannya ini membawa berkah kepada kita semua, bisa menumbuhkan tumbuh-tumbuhan yang sudah mati. Ada tanam-tanaman yang kekeringan, karena hujan ini datang maka tanaman akan segera subur kembali, dan ikan-ikan yang kekeringan di sungai-sungai itu bisa mendapatkan air lagi dan bisa hidup dengan tenang. Ya teman-teman sekalian, inilah keadaan di Desa Mentawak, khususnya RT 02 apabila terjadi hujan. Inilah teman-teman sekalian, kami kabarkan kepada teman-teman sekalian bahwa hujan sangat deras di Desa Mentawak. Ya, ini kelihatan kucuran dari atap. Bisa teman-teman perhatikan bahwa hujannya sangat deras. Gimana teman-teman? Sudah bisa melihat tentang keadaan Desa Mentawak yang dilanda hujan? Inilah keadaannya di sore hari saat maghrib tiba. Baiklah, terima kasih atas perhatian Anda, dan jangan lupa like, subscribe, dan komen di bawah ini agar kita bisa berbagi informasi tentang sekitar kita. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.